Ду, ду. Я ма даха со суц. А нана тӀе болуш гойтуш ма ю со. Париз. Зара, хьан сий яла? Яла, далахь цига ша хьайна учу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ден хаза боккха берг. Нисбалийта. ДӀадала жал. Буьйцу бон, хьан удочка эц, буьйцу бон. ДӀатасаделла. Валлахь, цхьаъ далцар саца а ма ца сеций, барзах мел тера ду ала. Хьан зара а бо чӀара лаца? Хьамзат, хӀума ца лаьцна? Цхьа лаьцна жима хила дӀахийци оха. Лазича ле лей? Ага. И тасбелча хоуьйтур кха. Чиркех лесташ ган а ду. Даьржина долу дерий? Чохь гой уьш? ДогӀанаш яхана. Малх бан ма бу вайн, хӀуьнан юкъа бац. Тахана доху хир дуй? Вай ешо гӀо хези цунна. А? Вай ешо гӀо хези цунна. ЧӀеран. Таслай? Тасела? Цигахь водоворот бан, хи хьийзаш ма ду цигахь. Иштта а ял еза вези, ма царна лелаш. Сил доккхуча, цхьаъ лаца ма лецара. Буй? Цига хьийзаш буй, буй? Хьамза, охьа ма ваха. Везан Дела, ма тера ду и жӀаьла борзо. Дог иккхина лелира иштта борз сайн дуьхьал яьлча. Ас цхьа дикачех доӀа дийр дара иштта сайн дуьхьал яьлча, сан кхин цунна герз дац дуьхьал дан. Адаме санна къамел дийр дара ас цуьнга. ЖӀаьла чуьркаш. Я Раб. АллахӀ Дела, ма чӀогӀа къовза хьокхахь. Хьавел, борз, хьавел. Борз, борз, борз. Борз, борз, борз. Борз. Хьавел, борз. Борз, борз, борз. Кара Ӏамин борз ю я? Хьавел, борз. Борз, борз, борз. Красавец. Машалла. Бийцо.